общем, со хӀун ала гӀерташ вара, интернет чохь жима воккха, ша ван, тавхьид дуьйцу, цу тӀехь дийцарш хӀокху дукха лух болу, молодежь къаьстина. В общем, иза Дала ша стигалахь ву аьлча, Къуръан чохь деана аят хилча, Къуръан чохь аят ду деана, Дела стигалахь ву аьлла. ТӀаккха Дела Ӏарш тӀехь ву аьлла, хӀума аяташ ду-кх цигахь. ТӀаккха именно АллахӀ царна долу аяташ, царна маьӀна доккхуш дац, таъвил доккхуш дац. АллахӀ сифаташ долу аяташ. ТӀаккха хӀинца и цхьаммо иза таъвилаш дан волавелча, хӀинца Дела стигалахь ву аьлча, цига стигалахь вац иза, и массо а меттехь ву, хӀинца цхьаьна болчарна, например, латта тӀехь ву, хӀинца Дала стигалахь ву боху Дела, цхьаммо латта тӀехь ву боху. ХӀокхо аят даладо, например, боху, дуьйна со латта тӀехь ву, сан ца гина суна пока. Ну, цхьа кхин меттиг ло вай цу, например. ТӀаккха хӀинца Дала ша стигалахь ву боху, тӀаккха Ӏарш тӀехь ву боху, тӀаккха хӀинца и дӀа а даьккхина, и прямой долчу дӀа а даьккхина, таъвилаш дан хӀоьттича. Иза кафир, ну, куфр дуй цо деш стаг, и куфр далахь цхьа Ӏелам саг валийна, цхьа билгалдаьккхича хӀокхо. Ваьлла, иза таъвил дан мегар дац, таъвил ца деш, Дала аьлла долу аят там прямой хила дезаш ду аьлла. Цхьа жимма цунах лаьцна ши-кхо дош аьлча, юха и дӀадаьлча кхин цхьа хаттар лур дара аса, тӀаккха кхин хаттар ма хир дац. Баракаллаху фик. Ӏелимашнеха цу хьокъехь, и ша сифаташкахьа адам тиладалар ду иза, хьалхе дуьйна дахьа, дуьххьара 300 шар чохь юкъадаьлла долу бидӀаташах бидӀат ду иза, тиларчах тиларча ду иза. ТӀаккха и цунаха таъвил ю цаьргахь ерг, цаьргахь ерг инкарло яц, цаьргахь ерг таъвил ю. И таъвил хилар бахьана долуша, таъвил боху неправильное толкование боху ду-кх. И цара харц тидар бахьана долуша царна бехказло луш ю Ӏелимашнаха, луш хилла ю ахьлу суннаса цу нахана. Муххале цхьа хьалхаваьлла, цхьа боьха, цхьа, муха олу цунах, ала дукха генаваьлла, оцу бидӀате кхойкхуш дукха генаваьлла, и шен хуушехь я, масалан, дӀакхаьчча долушехь, цхьа юха ца волуш, цхьа лелларг воцург, Ӏелимашнаха ша аслунгахьа, и ша таъвил бахьана долуша Ӏелимашнаха такфир деш ца хилла. Иза хьалха дуьйна дан хьадогӀуш ду иза. Ткъа и бахьана иза имеется, и хӀунда ду иза, и Ӏарбу маттана тӀетевжина хуьлу уьш, масалан, цхьанхьа стихиш ялайо цара, кхидерг даладо цара, то есть отрицать деш ца хуьлу уьш дукхачу хьолахь. Отрицать деш болчарна-м такфир дина меттигаш ю. Амма и церан дукхачу хьолахь церан хуьлуш ерг и неправильное толкование ю. То есть и туьдах цара, харц туьдах цара и сифаташ. И хӀунда туьдуш хилла церан хьо бахьане хьаьжча а, уьш шайн дагахьа АллахӀа халкъах тар ца ван гӀерташ, халкъах тар ца ван гӀерташ, кхераш эр ду-кх вай. И тарварх кхераша бахана таъвил чу легга уьш. Таъвил, отрицание чу легга уьш. И таъвил бахьана долуш дуй. Масалан, «Лайса камислихи шайъун ва хӀува ас-самиъул басир» боху Дала, масалан, шех тера хӀумма дац, амма ша хезаш ву, гуша ву боху, масалан, АллахӀ Дала. ТӀаккха иза, и аяташ ма дуй цара даркош цу хӀуманна тӀе. Кхетий хьо, тӀаккха цхьаболу Ӏелимашнаха дина долу къамелаш ду, тӀаккха Ӏарбой цхьа стихиш ю, кхидерг, цундела и бахьана долуша, иза иштта вопрос, имеется, такфир деша, прямой такфир деша вопрос дац иза. ТӀаккха хӀинца, амма цхьа дукха гена ваьлча, хӀинца и сифаташ тӀехь дукха гена бевлларш хуьлу, царна такфирш дина имам Ахьмадигара, кхечаьрга деана къамелаш ду, и къамелаша Ӏелимашнаха и гена бевллачеран хьокъехь дуьгу цара иза. ТӀаккха цара дукхачу хьолахь, хӀинца, масалан, АллахӀ стигалахь вац, масалан, «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава», масалан, Дала Къуръан чохь билгалдина ду иза, Ӏарбу маттахь кхечу агӀор кхеташ дац иза, имам Маликс ма-аллара, и истива вайна йовзуш ю аьлла-кх цо. Кхин цунна маьӀна дац. Иза Ӏарш тӀе дӀатарвелла бохург ду иза, цу тӀе хьалаваьлла бохург ду иза. Иза стигалахь ву бохург ду иза, ворхӀалгӀа стигалахь ву бохург ду иза. Кхин маьӀна цунна тидина а дац, я кхеташ а дац. Амма хӀинца ахь маьӀне деккхича, хӀинца истава аьлла долу маьӀна кхин цунна долуш дац. ТӀаккха иза, масалан, переводе волча, и цунах кхераш, я оцу маьӀнах кхераша цара иза олийла дац, АллахӀ хьакъехь и догӀуш дац. ТӀаккха вай иза алахьа, вай цхьа кхин хӀума представить дан деза АллахӀан гергахь. Иза цу тӀе дӀатарлуш хилча, иза ваха хууш хила веза, и тӀаккха иза ваха хуу меттиг цунна езаш хила еза бохуш. Цхьа хӀуманаш дуьйцуша шаьш, цхьа хӀуманаш придумывать деша АллахӀан хьокъехьа, шаьш цу тӀе кхаьчна бу уьш. Цхьаммо кхачийтина бац, шаьш шайн хьекъалца тӀекхаьчна бу уьш. Цул тӀаьхьа цара хӀун до, шайн хьекъална тӀе а товжий, и тӀаккха вай цхьана агӀор тида деза вай олий, харц туьдах цара иза. Иштта куьг хьокъехь ду, юьхь хьокъехь ду, бӀаьргаш хьокъехь ду, пӀелгаш хьокъехь ду, кога хьокъехь ду. Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал хьадеана долу, Къуръан чохь, суннатехь, цӀена суннатехь хьадеана долу сифаташ Ӏелимашнаха къобал дина, уьш хьа ма-дарри къобал дина, цунах хьа ма-кхеттари къобал дина, цунна тафсирш ца деш, я цхьаннех тара а ца деш, иза къобал дина ду Ӏелимашнаха. Амма кхара шайн дагахьа, и цхьана хӀуманах кӀелхьара бовла гӀерташ, кхечу хӀуманна чу легга-кх уьш. Ӏелимаш наха олу-кх: «فروا من التمثيل ووقعوا في التعطيل», олий. То есть, Аллах цхьанах тарварах, бовда а гӀиртана, бовда а гӀиртана, кӀелхьара бовла а гӀиртана, Аллаха, хӀумма доцуш тӀеваьккхина-кх цара. То есть, цуьнан сифаташ отрицать дина, цара, масалана, цара стигалахь вац, я лаьттан тӀехь вац, я аьтту агӀор вац, я аьрру агӀор вац, цхьа агӀо яц цуьнан. موجود بلا مكان аьлла, цу тӀе кхаьчча-кх уьш шайн хьекъалца. Волуш ву иза, амма цхьанна меттехь вац-кх иза. ТӀаккха хьекъалан кхеташ доцуш долу хӀума ду цара дуьйцуш дерг. Хьекъалан иштта хӀума хуьлуш дан а дац. То есть цара дуьйцуш долу къамеле чаккхе олу-кх Ӏелимаш наха, мича ю? Ца ваа вац аьлла, цу тӀе йогӀуш ю-кх церан чаккхе ю и цара дуьйцуш долу хӀуманна. Цундела хӀинца вай цӀахь йолуш йолу муфтият и церан боьхалла яц, тахана жим-жим ара юьйш ю, хӀинца, масалан, гира-кх вайн дуккха хан йоцуш и хӀу яра и, Адамас, масалан, къамел дечу хенахь уже адаман чу кхуьйсуш ду цара иза. Чу кхуьйсучу хенахьа, Шахидов Адам, вара моьтту-кх со иза, къамел дечу хенахь чу кхуьйсуш ду цара иза. Сифаташ жим-жим ду хӀинца, адам кхеташ доций, адам цу Ӏакъидат тӀехь доций хаьа царна. МуьлххагӀа адаме, цхьа а дин ца девзаш, цхьа а дин, даже ахь керист волуш волу сагига хеттича, ахь где твой Господь аьлла цуьнга хаттахь, иза стигала хьалахьош ву, иза Дала чудуьллина ду цунна иза, стигала хьалахьажа. Шена цхьа хало тӀееача, муьлххагӀа динехь иза валехь а, стигала хьалахьош ву-кх иза. Стигала шин куьг хьалаайдай хьалахьош-кх иза. Я шаьш а хьовсу цига хьалам доӀа дечу хенахь, амма, нахана дӀадуьйцучу хенахь хьалахьовсу. Цара дуьйцу хӀуманна цига хьаьжча, уьш хьалахьовсуш хилча, Аллахьна цхьа меттиг луш ма буй уьш. ТӀаккха хьалахьовсу ца беза-кх уьш, ваха хьовсу беза-кх уьш, масалан. Я царна раза хьовсу беза уьш, масалан. Ткъа цундела цара адаман кхетам буй, иза Дала цунна белла бу и адаман кхетам, и Аллахьа стигалахь хилар дуй. Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, Сахьихь Муслим чохь деана долу хьадис цара отрицать деш делахь а, Сахьихь Муслим чохь деана хьадисехь Делан Элчано адамийн ийман, оцу лайнийн ийман хоьттачу хенахь мичахь ву хьан Дела аьлла хеттана-кх цо цуьнга. Цо «في السماء» аьлла. Цхьайолчу риваяташкахь пӀелг ирах бахийтина, «في السماء» аьлла. Стигалахь ву шен Дела аьлла оцу зудчо. Ткъа со мила ву аьлла, хьо Делан Элча ву аьлла, тӀаккха цо иза дӀахеца, иза бусулба ю аьлла. ПаргӀат яккха иза бусулба ю аьлла. ТӀаккха, иза, тахана, масалан, даже нохчийн къоман юкъахь тахана, и нохчийн къам ма шайн дагахь цара иза прямой дӀадийцахь а, къобал дийр доций хаьа иза. Соьга хийла лузу, масалан, цара и хӀуманаш дуьйцуш межиг чохь, рузбанера ара а ваьлла, хеттарш дина-кх нахана, Делахь цхьа тамашийна хӀуманаш дуьйцу цара, и массо а хенахь Аллахь цхьаннахь вац, Ӏарш тӀехь ву ма ала, цунна куьйгаш ду ма ала, иза а ма ала, иза керстанал ду, иза куфр ду бохуш, цхьа такфириш ма буй уьш цу хӀуманна тӀехь страшный. И шайн хьабашизма внедрить дина цу чу, оцу муфтият чохь, и муфти Салахь а хьабашит ю, и адамаш уьш мел ерш а, шайна хууш, ца хууш хьабашийчу, уьш матуридийчу, ашӀарийчу, и мел йолу дуьнен тӀехь мусар гӀовш тоьхна-кх цара суннат доцург. И суннат ца хилчхьана, царна бен башхалла яц. Суфизм царна мегаш ду, Аллах воцчу кхечунна Ӏибадат дан царна мегаш ду, матуридизм царна мегаш ю, ашӀаризм царна мегаш ю, хьабашизм царна мегаш ю, такфиризм царна мегаш ю, цара такфир дан хьа ма дой цара. Масалан, Салахь цхьа видео гира-кх вайн, уьш бусулба а яц, уьш керист ю, ша хӀун дерг шаьш бусулба ю бохуш, и лелаш ма ю уьш бохуш, цара, бен башхалла ца хеташ, такфир хьадеш ду. Шайх воцучунна дуй. Ткъа цунаха, иза адамо, къобалдеш, алхьамдулиллахӀ, адамо къобал еш Ӏакъидат яц иза. Я кхетам бац иза, Делан къинхетам царна, цундела церан иза чекх а ца долу. Но амма шайн боьхалла, шайн паччахьалла царний, и боьхалла яржа гӀерта уьш. И бакъо дӀа ца кхачийта гӀерта уьш. Муххале а цунна дуьхьало ян гӀерта уьш оцу бакъона, и бакъонан аз дӀакхаьчча а ца лало цаьрга. Цаьрга наха ладоьгӀча а ца лало цаьрга. Шайн дийца хӀумма а доцун дера, уьш, кхо элп долчара, де бохуш долу къамел дан дезаш ма бай уьш, лаахь а ца лаахь. Шайн цхьа кхетам бу церан чу баллаш. Юха дӀо лакхара ваӀ оьхуш приказаш ду. Ткъа цундела хала ду царна болх бан. Хала ду, болх, бакъала хала бу церан болх, масалан. Делан дуьхьа боцург хала ма бай, я кисан дуьхьа хуьлийла иза, я паччахьалла дуьхьа хуьлийла иза, я шайн эла дуьхьа хуьлийла иза, и болх хала бу, масалан, гӀазот доцучохь гӀазот ду ала а деза церан. ТӀаккха, харцдерг бакъ ду ала а деза церан, бакъдерг харц ду ала а деза церан. ТӀаккха, дин хьокъехь хиджаб хуьлийла, Къуръан хуьлийла, Сахьихь Бухари хуьлийла, Сахьихь Муслим хуьлийла иза. Уьш террористический литература ю ала а деза церан. Масалан, боху вай. Цара аьлларг ала олуш Ӏаш ма буй уьш, тахана, масалан, йиъ зуда яле магадо, кхана йиъ зуда яле хьарам до. Тахана хиджаб суннат ду, кхана хьарам ду. ТӀаккха хӀинцалц мажош лелош ю, хӀинца дӀайош ю аккуратно. Иштта хуьлуш ду иза. Хьайга хьо хьай, муха оцунах ала, хьо хьай хечи да воцучу хенахь иштта хуьлуш ду иза. Мухли къоманна дуьйцур дац вай. Хьан хечи да воцучу хенахь иштта хуьлуш ду иза. Цундела иза тиларчу ю. Иза тиларчу ю, сийлахьчу АллахӀ Дала билгалла вахьдорсина долу аяташах ийман дилличхьана вай девлла, ткъа вайгара вай тӀедетташ хӀума а дац, Дала бохучул сов, я Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллачул сов вай тӀетухуш цхьа хӀума а дац. Валхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин. Аллах реза хуьлда. Аллах реза хуьлда, Михаил, баракаллаху фик. ШолгӀа хаттар дира. И тафсир ца деш, таъвил ца деш, билггал Дала даийтина долу аят ша хьан тӀелаьцча девлла ду элира тхо вай. Цо хӀинца аят деша валар со хӀокхунах муха кхета аьлла. Хьан билггал дехча, дика хилар хьажа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 6-й сурат ду. 3-гӀа аят ду. وهو الله, иза де АллахӀ, кхузахь прямо АллахӀ ву иза. في السماوات, стигланашкахь, цхьа стигал яц, шортта стигалш ю. وفي الأرض, латтана тӀехь. يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. ХӀокхунна цхьа а тафсир ца деш, таъвил ца деш, муха эр дара? Муха муъмин хуьлу иза, хӀокху аят тӀе тевжина. Хуьлу дера, хьуна цигахь хуьлу дуьйцуш дерг хӀун ду хиъчхьана? Ну, таъвил ца деш, хьажа, объяснить деш дика ду. Цигахь АллахӀ Дала ша билгал дина ма дуй хьуна цигахь дуьйцуш дерг. يعلم аьлла хьуна Дала, массо а Ӏеламнаха тафсиршка хьажа, муьлхха тафсире хьажа. Иза тафсир деш ду, это. Тафсир, массо а Къуръанан деш дац вай тафсир. Таъвил деш ма вац, тафсир деш вац. Тафсир хьарам ма дац, мухли тафсир Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша деш а хила ма ду. ТӀаккха иза, масалан, хӀинца иштта долу, хӀинца муташабихӀаташ эр ду кхойшим, то есть Дала Къуръан чохь билгал ма дини, цхьадолу аяташ мухькаматаш ду, цхьадерш муташабихӀаташ ду. То есть мухькаматаш билггал маьӀна хьакхеташ цхьа а хӀума оьшуш доцуш муьлхха Ӏарбочун, Ибну Ӏаббаса ша билгал дина, кхин цхьадолу аяташ муьлхха акха Ӏарбочунна кхеташ ду. Цхьадерш Ӏеламнахана кхеташ ду, цхьадерш Ӏеламнахана маьӀна ца хууш ду, аьлла билгал дина Ибн Ӏаббаса. ТӀаккха иштта долу аяташ, масалан, муташабихӀаташ дуй, то есть шин тайпана кхеташ йолуш долу маьӀнаш, уьш я сиякъан царна тафсир до Ӏеламнаха, я Делан Элчан къамел царна тафсир до, масалан. Я, масалан, сиякъ боху, оцу аят чу хьадогӀуш долу дешнаш царна, оцу аят чу иштта долу дуккха аяташ ду, цхьаъ дац уьш, дуккха ду уьш. ТӀаккха и иштта долу аяташ, масалан, цара, и аяташ Ӏилма дуьйцуш аяташ ду уьш. يعلم бохуш ду, меттиг юьйцуш аяташ дац уьш. АллахӀан меттиг юьйцуш аяташ дац уьш, АллахӀан Ӏилма дуьйцуш аяташ ду уьш. ТӀаккха кхечу агӀор иза кхетийла а дац, масалан. Дала ша, масалан, стигалахь ву аьлла, билгал дина хилча, тӀаккха иза АллахӀан меттиг иза хилча, тахана ахь, опять же, окъа аяташ ахь дословно хьо иштта тилбелла ма буй уьш боьлхучу хенахь а. Кхетий хьо, то есть шайн хьекъал ду, Ӏарбу мотт бу, цхьадолу аяташ ду, ас хьаха ма дира иза. Иштта долу аяташ муташабихӀаташ хьа а оьцуша, мухькаматаш Ӏадда а дуьтуша, тӀаккха Делан Элчан суннат Ӏадда а дуьтуша, Делан Элчано дина долу тафсир Ӏадда а дуьтуша, ваха а воьдий, масалан, окхул 50-70 аят ду, масалан, АллахӀ стигалахь хилара, шен Ӏарш тӀехь дӀатарвелла хилара дуьйцуш. Ахь ваха а воьдий, АллахӀ стигалахь ву, лаьттангахь ву, олий, масалан, олу ахь. Шен затан царна ахь аьлча, ахь уже хьайгара тӀетухуш ду, масалан, бидӀат ду ахь деш дерг. Амма шен Ӏилман царна аьлча, тӀаккха массо а аяташ дӀанисло кхойшин. То есть массо а аятийн маьӀна хьуна цхьадолу аяташ иман диллина Ӏад Ӏийча гӀоле ду хьуна, я и аяташ гӀовшах чучча дагӀитина Ӏад Ӏийча гӀоле ду хьуна, я, масалан, Делан Элчанна тафсир тӀе а тевжина, Ӏеламнаха, Делан Элчан сахьабаш дина долу тафсир тӀе а тевжина, я аяташ къобал дина, масалан, АллахӀ, масалан, Ӏарш тӀехь ву аьлла долу. Цул тӀаьхьа яра АллахӀан Ӏилма дуьйцуш долу аяташ къобал дина, масалан, АллахӀан Ӏилма доцуш меттиг яц, Ӏеламнаха билгалдеш ма дуй цу аяташ тӀе товжий. Цундела АллахӀан Ӏилма дуьйцуш долу аяташ йорш ду. ТӀаккха АллахӀан зат дуьйцуш аяташ дац уьш, АллахӀан ша хилар дуьйцуш, АллахӀан меттиг юьйцуш аяташ дац уьш. АллахӀан Ӏилма дуьйцуш. АллахӀан Ӏилма массо а, «وهو معكم أين ما كنتم» бохуш аяташна хӀун до ахь тӀаккха? Масалан, АллахӀ шуьца ву шуна шу миччахь хилча а, масалан. Кхетий? То есть иза а, и аят дӀадолочу хенахь, ахь тидам белла ахьа, иштта долу аяташ дуй, АллахӀан Ӏилма дуьйцуш долу аяташ, дӀадолочу хенахь Ӏилман тӀера дӀадолалон уьш, я цул хьалхара аятехь дуьйцуш хуьлу АллахӀан Ӏилма, я и дӀачекхдолучу хенахь АллахӀан Ӏилман царний дӀадерзош хуьлун уьш. Цундела Хьуна, ахь милла хьан тафсириг хьаьжча, салафши тафсириг хьажа, масалан, и сахьабшин тӀера дӀаволалой. Хьуна билгал хир ду хьуна иза, баракаллаху фик. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алхьамдулиллах, декъа хӀинтам хӀу ду цига уьш? Лар дуьйш? ХӀумма дац, алхьамдулиллах. Кастам бу Аллахьан дика Ӏаш ду. Са дополнение яр са и Аллах стиглахь ву, вац бохуш. ЛадугӀуш ву са дуьйцинга. Иза и Аллах стиглахь ву аьлчи, Ӏарш тӀехь ву аьлча, оцара олу тӀаккха, цхьана заманахь хьалаваьлла хила ма везий и цу тӀе ву. Хьалаваьлла хилчи тӀаккха и зама, меттиг Дала кхоьллина яц олу. Меттиг, зама шайга Дала кхоьллина хилча, и цхьана ца догӀу и. Сан дополнение яц, сан къамел дагадеана, и тухуш ву сан. Иза и ма дай царах дагӀнарг ваша. Царах дагӀнарг иза ду шайн хьекъалша задействовать дина цу хӀуманна тӀехь. Аллахьи хьокъехьа, шайн хьокъехь дерг задействовать дина, Аллахьи, масалан, мичара даьлла царна, церан хьекъало кхета дезаш ду, масалан. Элементарно шен са мичахь ду а ца хууш волу сага, адам, масалан, хьайн чохь даьллаш долу са мичахь ду а ца хаьа хьуна, масалан. Я и муьлхачу меттехь ду а ца хаьа, я лакхахь ду, лахьа ду а ца хаьа. Масалан, бахо, вай чохь даьллаш долу са мичахь ду ца хууш, и цуьнан махият иза муха ду ца хаьа-кх вайн даже. Муьлхачу материалах ду а ца хаьа вайн иза. Цуьнан сипат ца девза, хӀун куц ца девза вай цуьнан, хьагуш я гина а дац вайн иза, и са бахо ас. Адамийн са бахо ас. Я малайк, масалан, малайкаш, масалан. ТӀаккха и мичара даьлла цуьнан иза, цуьнан хьекъал царний и кхета везаш ву иза, Аллахьи гергахь, Аллахьан гергахь я меттиг ю, я ханзам ю. Элементарно, къематден дуьйцучу хенахь сийлахьчу Аллах Дала шу денош гергахьа, шу деношка царний дуьстича, къематдийнахь долуш долу цхьа ди 50 000 сана ду боху шуна боху Дала. То есть 50 000 шо муха ду оха дуьнен чохь долуш долу. И санна ду шуна къематдийнахь цхьа ди. Иза а ма дац, уже иза а зама ю, яра а зама ю. Но и заманаш тайп-тайпана ю-кх, масалан. Къематдийнахь хир йолуш зама, оха дуьнен чохь санна зама яц, и де, буьйса кхидерг дац. Цунаха иза церан коьрта галбовлар, и юьхьиг юй, и юьхьига, и цара шайн хьекъал царний Аллах муха ву кхета гӀиртан, я и сравнивать вина шайн коьрта чохь. Цара олу-кх, аша уподоблять ву Аллах, шу мумассила бу олу цара вайга, или муджассима бу олу цара вай. Аллахьана куц луш бу шу олий. Аллахьа цхьаннех тарвеш ду шу олий. Вай Аллахьа цхьаннех тарвеш дац. Аллах Дала шен хьокъехь аьлларг бохуш ду вай. Вай цунна тӀе цхьа а кхуллуш харцо а яц. Я Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, аьллачул сов вай цунна тӀе кхуллуш цхьа а харцо а яц. ТӀаккха цара муххале шайн хьекъалш дуй, до философи, ара греческий философи шайна хьа а ма еанехьа, аббасидский пачхьалкх йолчу хенахьа, цара и философский жайнеш переводча а буьйлабелла, цара и мантикъ чу а еана, цигара дӀадоладелла ю и проблема юй, и хьекъал царний, и хьекъаланна, хьекъалах Дела вина цара дуй. И хьекъалах Дела а вина, и хьекъал кӀел дало гӀерташ дуй дин. Дала Къуръан чохь аьлларг, Делан Элчан суннат тӀехь деанарг а, и хьекъал царна догӀуш ма дац иза. Хьекъал кхета ма ца кхетий цунах. И хьекъал Дала кхоьллина ма дай. Дала кхоьллина халкъ ду иза. Ткъа цунах хьекъал Делан белхаш довза дезаш дац, я Делан белхаша кхета дезаш дац, масалан. Ткъа Дала Къуръан чохь боху а боху иза. Масалан, «لا تدركه الأبصار» боху, маша Аллах Дала. Масалан, иза охватить валар вац шуьга, масалан. Иза цунаха иштта кхета йиш йолуш ду иза. Муххале и цунна, масалан, и Аллахьи куц шунна гойла дац, масалан. Я кхетийла Делан Элчано, алейхиссалам, дийцина дац иза. Я Делан Элчан сахьабаш дийцина дац иза. Масалан, Аллах Ӏарш тӀе, масалан, хьалаваьлла олу вай. Я Аллах Ӏарш тӀехь ву олу вай. ТӀаккха иза кхоьллина хила ма дезий, тӀаккха цунна зама хила ма езий, ткъа и Ӏарш хилча, иза ваха хууш хила ма везий, и ваха хууш хилча цунна, масалан, голанаш хила ма еза бохуш. И хӀуманаш дуьйцу цара. Иза ахьлу суннас дийцина ма дац иза. Я Ӏелимаш, салафаш дийцина а дац иза. Я Делан Элчано дийцина а дац иза. Я Делан Элчан сахьабашна дагадеана а дац иза. Уьш цӀена Ӏарбой хила боху. Я Делан Элчано хьадуьйцуш дерг кхета а кхеташ. Цу юкъахь цхьа жимма а шеко хиллехьа, Делан Элчано деш долу къамел хьокъехь цхьа жимма а шеко хиллехьа, цара хоттур ду: «Я Расулаллах, كيف استوى», масалан. Муха, масалан, Ӏарш тӀе муха дӀатарвелла иза, масалан. Я Ӏарш тӀехь муха ву иза аьлла. Ца хеттана-кх цара. Цхьанна дас. 120 000 хилла волу сахьаби чу ойла йой ахь, ца хеттана-кх иза. И дуьххьара, и салафшна юкъахьа, имам Маликиг деана олу-кх и хаттар урокехь вехаш волуш, мажлисехь волуш. Цхьаммо хеттана цуьнга, муха тарвелла иза аьлла. Ткъа Дела, имам Малик оьгӀазга вахана. «الاستواء معلوم», аьлла цунна. Иза истива вайн массарна девзаш ду, муха хуьлуш ду. И дӀатарвалар муха хуьлуш ду, вайн хууш ду Ӏарбу маттахь. Кхечу агӀор кхеташ дац иза. ТӀаккха, «والسؤال عنه بدعة», аьлла цо. И хаттар дуй хьан, хаттар? И хаттара, хӀун аьлла цо? «والكيف مجهول», аьлла цо. Муха дӀатарвелла вайна хууш дац, аьлла имам Маликс. Делан Элчано хьадеана долу хӀуманца тоам бина-кх цо. Амма и деш долу хаттар ду, иза бидӀат ду, аьлла цо. Иза мегаш дац, иза хьарам ду, аьлла. ДӀаваккха иза, дӀаараваккха иза, аьлла, араваккхийтина цо иза. Имам Маликс. Цунах и ду кхузахь дерг. Шайн хьекъалш хьалха а даьхна, и лишний вопрос задавать деш, Дала Къуръан чохь муххале а бан ма боху, масала, «لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم». Ма хеттайша, шайн жоп хиллачул тӀаьхьа, шайн новкъарло йогӀур долуш долу хӀуманаш ма хеттайша, боху АллахӀ Дала. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ца дезар бан наха совнах хаттарш дечу хенахь. Даже Анас ибн Малико дуьйцу-кх, шайна мел чӀогӀа хазахетар хаам бо, дӀо цхьа ца хуьлу цхьа, бедуин ца хуьлу, масалан, акха Ӏарбо, эр ду-кх вай. И акха Ӏарбо ван а вена, масалан, цо хаттар делча Делан Элчане, хаттар делча шайна хазахетар боху, шаьш ца дуьхьара боху Делан Элчане хаттар дан. И хӀун бохург ду цхьа, совнах хилар кхераш дуй, Делан Элчано дукха дийцина, и хӀуманаш совнах ма, Делан Элчано дуккха хьадисаш ма дуй, цо хьокъехь деана, шул хьалха хилла дӀабахана болу нах хӀаллакьхилла шуна, шайн элчанашка сов тӀех хаттарш дар бахьана долуш. Аьлла, хӀаллакьхиларх цхьа бахьана ду шуна аьлла, Делан Элчано дийцина ду иза. Цунах а наха иза дина-кх цара. Кхин хӀума дац цара динарг. И хӀуманаш дуьйцуш, масалан, Дала, Делан Элчано ца бохуш долу хӀуманаш, и вайна тӀе ма язйой цара, вай ца бохуш долу хӀуманаш вайна тӀе язйо цара. Масалан, вай цхьаьна АллахӀ цхьаьнах тарвеш ву. Вай, хӀан-хӀа, вай тера вац боху АллахӀ Дала, Къуръан чохь билгал динарг боху вай. Амма Дала ша шех хьадина долу хабар дуй, Дала яра са ду аьлла, мукъарло ас Адам кхоьллина сайн шина куьйгаца боху, «خلقته بيدي» аьлла, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, шина куьйгаца кхоьллина ву ша Адам. Иза кхечу агӀор кхетийла а дац иза. Я ниӀматца кхетийла а дац иза, масалан. Ӏарбу маттахь, хӀинца цара куьг Къуръан чохь деана долу ниӀмат ду олу цара, тафсир, таъвил до цара цунна, ниӀмат ду олий. ТӀаккха я Ӏарбошна девзаш таъвил дац иза, масалан, я хьакхеташ маьӀна а дац цунах. Ши ниӀмат царна кхоьллина хуьлу-кх цунна маьӀна, масалан. Шина ниӀматца кхоьллина ас Адам, масалан. И муха хуьлу иза? Ткъа цундела и билгал долуш долу аяташ а цара инкарло йина-кх цара оцу таъвил царна. Масалан, ала мегар дац, цара такфир до, ахь АллахӀ куьйга керахь ду олахь, масалан. ХӀинца вай нохчаша олуш хӀума ду-кх АллахӀ керахь ду. Стигалахь волчу АллахӀ вара, масалан. ЧӀагӀо йо вай. Масалан, Дела охьадуьрсинчу Къуръан вара олий, масалан. Охьадуьрсина олий. Ци стигалара охьадуьрсина мукъарло еш бу-кх нохчий, масалан. Дуй? ТӀаккха стигалахь волу АллахӀ вара олий, масалан. ЧӀагӀо йо вай. ТӀаккха, масалан, тӀаккха и ша хӀинца АллахӀ керахь ду олу-кх вай, масалан. И ша мел долу АллахӀ керахь ду. Иза аьлча хьуна такфир до цара. То есть хьо боьха хӀума йо цара, хьо Делан мостагӀа ву цара хьоьх, масалан. Иштта долу хӀуманаш хьекъало тӀелоцуш хӀуманаш дац уьш. Динна ма вай дуьйцур дац, хьекъало тӀелоцуш хӀуманаш дац уьш. Валлаху аӀлам.